Selamat siang Komandan, izin melaporkan. Pada hari ini Sabtu 15 Maret 2025 dan PAL KP11 2003, Baruna Dewata beserta kru melaksanakan giat patroli rutin di kawasan perairan DTW Tanjung Benoa. Mobiling melaksanakan pemantauan dan pengawasan terhadap giat Wisman maupun Wisnu yang sedang bermain water sport di perairan sekitaran. Selama giat berlangsung, nihil ditemukan hal-hal menonjol. Demikian yang dapat kami laporkan. Perkembangan ke depan akan kami laporkan tunjukkan. 813 TKS.